Pwyl da pawb. Fi'n gweithio bod ni yn gweithio, bod ni'n fyw. Ni ar YouTube a Facebook. Good job. Peth cynta, dyna chi fod yn arfer nawr, wythnos hyn. Chi'n gallu mynd i ôl par o sanau neu rhywbeth soft sydd wedi cael ei sgrwnsio lan, gallwn ni fod yn defnyddio bore yma. Rhywbeth sydd ddim yn mynd i wneud yn difrod mewn ti fewn. So can you go and find a pair of socks has been used this week already. So another pair of socks or just something soft that you can use for some of the skills that we're doing this morning. If you could go and get something, and that would be great. Cofiwch cael dŵr hefyd. Iawn, mae eisiau bod chi dallu potel o ddŵr neu rhywbeth i yfed gyda chi yn ystod y sesiwn. Da iawn, so sewch chi nôl rheina. So fel chi'n gwybod wythnos hyn, ni wedi bod yn neud sesiynau chwaraeon. We've been doing sports sessions. There's been theme sessions every day. So dydd Llun, nath Steve wneud sesiwn pêl fasged. So Monday started off with Steve doing a basketball session. Wedyn ddoe, oedd Stefano wedi wneud sesiwn pêl drod. So yesterday Stefano was doing football. Heddi, fi'n mynd i wneud sesiwn ar yn hoff chwaraeon i, sef cricket. So today we're going to be doing some cricket skills. Cricket's my favourite sport, so I'm really looking forward to today's session. Mae gen ni 5 sgil gwahanol ni'n mynd i wneud, ond i'r rhai chi sydd wedi gweld cricket, byddwch chi'n gwybod bod lot o sgiliau gwahanol o fewn cricket. So a lot of different disciplines in cricket. It's not just the one thing that everyone has to do. There's all different things. So mae rhai pobl gyda chi sydd just yn bato, yn bowlo o a bowlo. Ond mae hefyd rhaid bod pawb yn meisi, okay? Everyone has to field as well. Iswyr yn really wahanol yn dibynnu y pa safle i chi'n mynd ar y ca. So mae lot o pethau gwahanol yn digwydd, lot o sgiliau gwahanol sy'n angen bod ni'n dysgu. Iawn. So gobeithio bod gyda ni rhywbeth nawr i ni'n mynd i gallu defnyddio. So newn ni ddechrau twymo lan. So mae eisiau ni ffindio bach o lle. A ni jyst yn mynd i dechrau symud. Heddi, fi'n mynd i trial mesur y gweithgaredd i ni'n neud. I weld faint mor gared i ni'n gweithio. So bant ni. So ni'n mynd i ddechrau off yn cerdded. Yn marcho. Nôl ymlaen. Breichiau ni'n symud. Good job. Yn efo dechrau mynd mewn i bach o jog. Mynd bach yn gyflymach. Just i dechrau cael y gwad i symud rownd y corff. Cadw breichiau i symud. Da iawn. So gyda breichiau nawr, ni'n mynd i fod yn mynd nhw lan y lawr at y to. Cadw symud trad ni. Da iawn. Nawr ni'n mynd i wneud y mat tu flaen yn i'r ffrynt. So ni'n mynd i pwysio ymlaen. Good job. A nawr i'r ochr. So just push your mas. Good job. A just siglo fe off y cadw symud. Da iawn chi. Nawr newn ni mewn i bach o side step. So mae eisiau digon le yn ni'n gros ystafell. So ni'n mynd i ochr gami. O un ochr i'r llall. Dibynnu faint o le sydd gyda chi. Gwthio off the coast tu fas. So we're going to push off the outside foot when we're changing direction. Then ni adw mewn ble ni'n mynd i twtio llawr. So we're just going to touch the floor on both ends. Da iawn chi. Couple o weithio to. Da iawn yn ôl y canol ni'n mynd i cael y jogan. Nawr ni'n mynd i wneud cylchod gyda breichiau. So ni'n mynd i fynd nhw round slow bach. So arm circles. Keep moving our feet. Couple more forwards. A wedyn am nôl. So backward circles. A siglo nhw off. Okay, ni'n mynd i wneud bach o stretcho.
Mae stretchio'n really bwysig yn cricket achos ni'n mynd i fod yn defnyddio'r corff i gyd am sgiliau gwahanol. So ni wedi gwneud y breichen a ni just swingo o un ochr i'r llall. Cael y trad yn llonydd, so plant our feet on the ground. And we're just going to swing from side to side. Da iawn. Nawr gyda'r hips, so cael y trad yn llonydd to. Dwy lawr y hips, a ni just yn gwneud cylchodd araf gyda'r hips. A ffordd arall. Da iawn. Wedyn yr un nesaf, ni'n mynd i fod yn camu gros i'r ochr a gwasgu lawr a dyna ni fod yn teimlo fel lan ffrin yn y groen. Nôl i'r canol, lawr yr ochr hyn. Mae hwn yn mynd i fod yn bwysig nes mlaen achos ni'n mynd i fod yn gwneud bach o cadw wicket, bit o wicket keeping. So byddwn ni'n plygu reit lawr. So mae hwn yn really bwysig. Good job. Wedyn newn ni cwpl o squats. So ni wedi gwneud hyn o blaen. Then ni just yn mynd i plygu lawr. Trad yn fflat ar y llawr. A fel bod ni'n mynd i eistedd. So we're going to do some squats. Again, to get ready for the bending that we're going to do. Okay, da iawn. Siglo fy bant. Tama bach o dŵr. So, bore yma, 5 sgil cricket. Mae'r un cyntaf ni'n mynd i wneud yw taflu a dal. So ni'n mynd i fod yn defnyddio'r hosan neu beth bynnag sydd gyda ni. Ni'n mynd i fod yn taflu fe lan a dala fe gyda dwy law. Fan hyn, mae'n rili bwysig bod ni'n edrych ar beth bynnag sydd gyda ni, y sanau. Mae hefyd yn bwysig bod ni'n rhoi dwylo ni'n barod. So bod ni'n rhoi dwy law gyda'i gilydd, bod ni'n spredo bysau mas, gymaint a ni'n gallu gwneud target mawr. Ni ddim eisiau nhw fel hyn. Ni eisiau gwneud y target mor fawr a ni'n gallu. Mae rhai pobl yn licio dala fe ffordd arall, fi'n licio dala fe ffordd arall, ble mae 2 bys bawd ni'n cwrdd, a ni'n gwneud y target fel hyn. A yn gêm o cricket, os mae'r bêl yn mynd yn uchel, mae hwn yn ffordd da i dala'r bêl, achos ni'n edrych ar y bêl holl ffordd mewn i'r dwylo. Iawn? Mae hwn yn techneg maen nhw'n defnyddio lot yn Australia. So gallwn ni ddefnyddio fel hyn, ble mae 2 bys bach yn cwrdd, neu ffordd arall ble mae 2 bys bawd yn cwrdd. So 2 different techniques we're going to do with the catching. Yr un nesaf, bowlo. Falle hwn yw'r sgil mwyaf anodd i'n mynd i wneud. Okay, bowling is really difficult. Y peth mwyaf pwysig gyda bowlo yw mae'r fraich sy'n gadael y bêl i fynd. So I'm right-handed when I bowl. Pan ni'n gadael y bêl fynd, arm is straight. So mae penelin ni yn syth. Okay? If that bends, then we're doing a different skill, which is throwing. Okay, so mae bowlo'n edrych rhywbeth fel hyn. Mae braich ni'n aros yn syth. Mae lot o technegau bowlo gwahanol, ni jyst yn mynd i canolbwyntio ar hwnna. Yr un nesaf, cadw wicket. So mae wicket keepers yn dechrau lawr fel hyn. So symud, stopo'r bêl. Iawn, so na'r un nesaf. Wedyn byddwn ni'n gwneud bach o bato. Bato'n really good. Hoff rhan fi o'r game. So with the batting, we can use our socks. Mae gyda fi socks hir heddi, so mae rhain yn really handy. A ni'n mynd i fod yn trio bwrw'r bêl, dychmygol mor bell a ni'n gallu. A'r un olaf, the last skill, another fielding skill, which is throwing, okay, taflu. So ni'n mynd i fod yn dychmygu taflu'r bêl mor bell a ni'n gallu. Okay? So 5 skills, 2 different fielding ones, a batting, a bowling, and a wicket keeping skill. So quite a lot to do. Iawn? So gobeithio bod chi gyd yn barod. Y skill cyntaf ni'n mynd i wneud yw dala. Okay, so the first skill is going to be catching. Remember, 30 seconds of work, 20 seconds rest, then another 30 seconds. So mae eisiau ni gael yn hosan ni, bach o lle, a bant ni. Taflu lan, a dal. Throwing it up, catching it, watching the ball really closely. Okay, so mae'n bwysig bod ni'n watcho'r bêl yn ofalus. Os mae'n mynd ar y llawr, peidwch becso. Just pigo fe lan a mynd to. So techneg arall, fel hyn. Os chi moyn trial hwnna. Da iawn. Cwpl eiliadau to.
Good job. OK, tro hyn, ni'n mynd I fod yn symud o amgylch. Iawn, so gobeithio bod gyda chi lle yn y stafell. A beth ni'n mynd I fod yn neud yw symud o un man i'r llall, gallwch chi penderfynu ble. Symud, taflu, dal, symud mlaen i'r lle nesaf. Bant ni, so symud, dal. So mewn gêm, gallwn ni dychmygu bod ni mas yn meisi. Mae rhywun yn bwrw'r bêl yn yr awyr a ni'n goffa'r rhedeg mwyn gallu dal ar bêl. So if we're fielding, someone might hit the ball in the air and we've got to move to that position where we can take the catch. Da iawn. Cwpl eiliadau to. Da iawn. Good job. Loads of catching there. Excellent. Y sgil nesaf. Bowlio. Okay, so gyda hwn. Os ni'n neud yn llonydd, ni'n gallu sefyll. Un trod mlaen. A wedyn mae braich ni'n dod drosto. A ni'n bowlio trwyddo. Mae fe bach fel bod ni'n mynd mewn I handstand. Okay, so mewn drosto. Cadw'r braich na'n syth. Mae fraich hyn yn helpu ni gyda eimo, so mae hwnna'n dod lawr gynta. Pen yn llonydd. A gobeithio bod popeth yn mynd at y target. Da iawn, cwpl eiliadau to. Da iawn. 30 eiliad nesaf, ni'n mynd I wneud bach mwy o symud. So gobeithio bod digon o le gyda chi. So fan hyn, fi'n mynd I wneud bach o run-up bowlo. Wedyn fi'n mynd I joga nôl a wneud yr un peth to. Bant ni. So mae fe fel bod gyda ni bach o run-up, bod ni'n bowlo, a wedyn ni'n mynd nôl a mynd to. Da iawn, cadw fynd. Mewn, bowlo. Cwpl to. Da iawn. Good stuff. Doi lawr. So cadw wicket. Job really galed mewn gêm o cricket. So pan ni'n cadw wicket, ni'n goffo mynd lawr ar bysau trad ni a dwylo ar y llawr. So ni'n mynd I dachrau'n isel a mynd yn uchel. So we're going to start low and move high and we're going to pretend that the ball's coming towards us and we're going to catch it. So ni'n mynd I fynd lan, dal ar bêl. Nôl lawr, dal ar bêl. Un peth really bwysig fan hyn, yn dibynnu ar pwy ochr mae'r wicedwr yn symud. Mae un drod yn aros yn llonydd a'r trod arall sy'n symud. So I've got one foot that's stationary. If I'm moving to the side, this allows me to be able to go back towards the stumps if we're trying to get someone out. Iawn, so watchwch y trad. Mae hon yn mynd I aros yn llonydd, fi'n mynd I fod yn symud i'r chwith, dal ar bêl, a wedyn gallai fynd nôl at y wicedu os fi'n trio cael rhywun mas. OK, barod yr un peth to. So lawr, dal y bêl, nôl. Dal y bêl, nôl. Pwysig bod ni'n watcho'r bêl, mewn I dwylo. Just yn dod lan i'n syth. Good job. Mae'n yn gweithio y coesau ni. Da iawn chi. Yr un nesaf, hoff ran fi, sef bato. So am yr un cyntaf, fi eisiau chi esgus treol bwrw'r bêl nôl yn syth. So fi'n mynd I fod yn bwrw'r bêl, a wedyn ni'n mynd I rhedeg rhwng y wicedu. So fi'n mynd I rhedeg mlaen, a nôl, a wedyn bwrw'r shot nesaf. So bob tro ni'n bwrw'r bêl, ni'n dilyn gyda rhedeg nôl ymlaen.
So bwrw bêl, rhedeg, nôl. Da iawn. Cadw pen yn llonydd. Cadw balance. A wedyn ni'n symud. So dyn ni ddim fod yn cwmpo drosto. Da iawn. Right, os ych chi'n ware cricket, so if you play cricket, you might have some different shots. So tro hyn, fi eisiau chi dychmygu bwrw'r pêl llefydd gwahanol ar y cae. So ni wedi bod yn bwrw'n syth, gallwn ni fod yn bwrw i'r ochr, ni wedi ware pull shot i'r ochr hyn, lot o bethau gwahanol. So byddwch yn creadigol fan hyn. Be creative, so play different shots, then a run. Paddle sweep bach fyna. Reverse sweep fyna. Oh, shots I gyd yn y mas nawr. Da iawn, cwpl eiliadau to. Da iawn. Un gweithgaredd fach ar ôl, sef taflu, okay? Throwing, so another fielding skill. So gyda taflu, ni'n gallu plygu'r penelyn. So pan ni'n taflu, we can bend our throwing arm. So be fi moyn dychmygu bod ni'n pigo'r bêl ar off y llawr, a ni'n taflu fy nôl. Pigo'r bêl lan, taflu. Pigo'r bêl lan, taflu. Mae'r fraich hyn yn rili bwysig yn sydd ddim yn taflu. Mae hwnna'n pwynto at the target. So gallwn ni fod yn taflu'r bêl nôl i'r wicket-keeper, neu gallwn ni fod yn trio rhedeg rhywun mas wrth taflu at y wicedu. Iawn, 30 eiliad to, na gyd ni'n mynd i wneud yn wahanol tro hyn, ni'n mynd i dod mewn â sgil arall sef long barrier. So os mae rhywun yn bwrw'r bêl ato ni'n galed, ni'n gallu mynd lawr a wneud y barrier. So mae'n cwrs ni a'n trod ni, a mae'n ei bod fel rhyw fath o roadblock i'r bêl. So ni'n mynd i fynd lawr, dal ar bêl, taflu. Lawr, taflu. Lawr, taflu. A'r un beth o'r arall, stopo'r bêl troi, taflu. Da iawn. Cwpl o eiliadau to. Un bach arall. Oh, good job. Da iawn chi, ffantastig. Lot o sgiliau cricket gwahanol fyna. Ni'n heiddi cael bach o dŵr, so pigo dŵr ni lan. A ni'n jyst mynd i dachrau cerdded rownd i oer i lawr. So ni wedi gweithio'n eitha galed fyna, mae calon fi lan i 130. Sy'n good, sy'n meddwl bod fi wedi bod yn gweithio yn galetach na arfer. Oh, da iawn chi. Lot o sgiliau gwahanol fyna. So cofid y cricket, mae da ni pethau bato, bowlo, meisi. A mae lot o technegau gwahanol ni'n gallu dysgu a ymarfer. Cofiwch bod clwbiau i gael yn y sir. Mae clwb yn Llandysul. Mae clwb i gael yn Llechrid sy'n rownd ardal Aberteifi. Clwb yn Abereiron. Clwb yn Aberystwyth. So os mae unrhyw un o'ch chi eisiau mynd i ware cricket, mae digon o cyfleoedd i gael gyda chi fyna. Rhaid gwneud ni bach o stretcho, so fi eisiau ni mistyn lan. Mor uchel ni'n gallu. A wedyn lawr, cadw coesau'n syth. A stretcho'r hamstrings o tu ôl y goes. A newn ni nôl lan. So hyn newn ni lawr i'r ochr. Nôl i'r canol. A'r ochr arall. A unwaith to. Lawr i'r ochr. A'r ochr arall.
Da iawn. Stretcho'r coesau yn ni bach o hamstring, so un cwrs mas yn syth. Tod yn ni fod yn teimlo fel dan y gos hyn yn stretcho. Dyle fe ddim wneud dolur, okay, shouldn't hurt. Should just be stretching that muscle out. A change. Un beth fan hyn to. A wedyn newn ni wneud yr hip flexor, so dewn ni mlaen. Un cwrs o flaen, a dylwn ni fod yn teimlo fel lawr fan hyn, lawr y hips. A nôl, a llall. Fi newydd gofio, fi anghofio gweithio chi, beth oedd y peth gwahanol yn ystod y sesiwn diwetha. Okay? So I've forgotten to tell you what was different during the last Friday session. So hopefully, gobeithio bod rhai chi wedi sylwi bod gyda fi ffrind oedd yn watcho'r sesiwn. Sef hwn y hippo. Oedd yr hippo'n eistedd ar y soffa yn watcho'r sesiwn yn mynd mlaen. Okay? So na beth oedd yn wahanol wythnos diwetha. Mae rhywbeth yn wahanol heddi to, ond mae'n rhaid chi watcho'n really ofalus, achos fi wedi trio bod yn really sneaky gyda hwn, a just rhoi mewn fel bod gobeithio neb yn gallu geso beth yw e. Okay? So edrychwch yn ofalus, gallwch chi fynd nôl a watcho'r fideo to, mwyn gweld beth sy'n wahanol a hyd yn oed cymharu fe gyda'r fideo sydd wedi bod gyda fi yn yr wythnosau diwetha. Okay, so there's something different in the room today. It's really sneaky. I've tried to make sure that no one can guess what it is today, so it's really difficult, I think. Okay. Diolch i chi gyd am wylio. Cofiwch bod ni'n safio'r fideos i gyd. Maen nhw gyd yn mynd ar YouTube. Ni'n rhoi nhw hefyd ar Microsoft Teams, so gallwch chi watcho nhw to. Neu os chi eisiau ail wneud unrhyw gweithgaredd o ni wedi wneud hyd yn hyn. Fory, mae Steve nôl gyda ni, so we'll have a different sport tomorrow. Steve will be doing a different sport to what we've done so far. A wedyn bydd Stefano yn wneud y 5 chwaraeon dydd Gwener. A wedyn na fi wel chi wythnos nesaf dydd Llun. So byddwn ni just nôl i arfer wythnos nesaf, byddwn ni just yn wneud 5 peth hollol wahanol. Bydd e ddim ar thema chwaraeon fel ni wedi wneud wythnos hyn. Cofiwch, os mae unrhyw beth chi eisiau wneud, halwch neges mewn, neu os mae rhyw chwaraeon ni ddim yn wneud wythnos hyn, a byddwch chi'n hoffi wneud e, halwch neges i ni a newn ni trio ffito fe mewn falle diwedd wythnos nesaf. Okay? Mwynhewch rest o dydd chi, a wneith Steve wel chi bore fory am 9:30. Ta-ra, hwyl!